Waktu di pesawat yang banyak itu kalian gunain buat apa? Nah, kadang kalian bisa gunain buat doain orang lain loh. Ternyata di pesawat itu kalian bisa sambil luangin waktu sambil doain, bener-bener getting free from all distractions that happens in the world dan bisa jadi berkat dengan mendoain orang lain. Cobain yuk. Tapi siapa yang kau temani? Jika memang ini benar untukku, maka dekatkanlah kepadaku. Jika memang